Fear the Lord. Ravguangc ta thu pingna lungc la ru de, twmei tuang latkaeng kandih tuang the. Ai swna thu, nangniw tuang amuh swna lungclou the, nangniw tuang muhzwng swna lungclou the, nangniw guay tuang latzan pouc swna lungclou the, nangniw lung thay the, nangniw chwn thay the, nangniw kakhanhmei thay the, nangniw tuang negativism ai thay the, nangniw guay tuang idolatry tuang motive tei thay the, nangniw guay tuang kandih tuang chwn lungning tei ai thay the, thay ngam pary ni the. Kum bam khwan sina Ravguangc le nangniw ta kat si patlou mak ge, Ravguangc le nangniw ta ganrulou mak ge. Ai how e mei hei ai thay, Ravguangc simrui sw bammei ai thay. Kumpui zaeng khou rui na, nangniw ta ganv pat makmei Ravguangc ta tei ta pingna lungc de, twmei tuang lat hei Samuel le na kadi tuang e, maansei nunc guay khou ta. Israelmei nac nunc guay le, nangniw ning ning swna, nangniw kahaw howmei, nangniw chwn chwnmei, nei bam tei sina, tat bam tei sina, ganv pat makna nangniw ta tei ta zianna bammei Ravguangc tei ta pingna lungc o, zianna lungc o, kungna lungc o de tuang e. Pingmei twmei hei tabui cho tabui ganv khou ping kadutna, Adam kumcna Ravguangc guang twna thingnui ba khou dup khang na mak ge, pingna kadun khang na mak ge. Nthanmei Ravguangc e twna champouh khang, kamei hei ngam naimei Ravguangc e twna champouh khang, kamei hei guang guayna tuang guangc di the twna champouhmei tei Ravguangc ta ping tuang e de. Ravguangc thay pu ram e, Ravguangc nuh mak pung e, Ravguangc neihla ni tuang na mak e. Ai mei sw bammei hei, ai mei taanv bammei hei twna thaymei tei ta Ravguangc ta pingmei ta tuang e de twna nzianmei, aniu hu khou lungcloumei Samuel le na kadi tuang e. Nzianmei, asei, aram phuamlingmei guay tei tei nina, ai rui salou nimei, aniu ni 2025 tingkum khou Ravguangc le thay e. Aniu tuang chwn thu, aniu tuang lungning thu, pastor swmei ai ni thay mak ge, deacon swmei guay ni thay mak ge. Thay mak bammei tiki, thaymei Ravguangc le na howna bam e, tatna bam bammei chaeng, kakhanhna bammei lungning, sana bammei tuang lat, nang ningmei khou na, ai ningmei khou na, church ningmei khou hamh makmei, phuamling ningmei khou hamh makmei, ai ningmei twn di kei nina de, ai chwnmei twn di kei nina de, sa pi ganv khou, church tuang lat e pastor sa bammei hei, church tuang lat e deacon sa bammei hei, church tuang lat e leader khat rui sa bammei hei ta ning mana pastor, deacon twna kakhanhna Ravguangc lung tiswloumei ganv ni kilou nai bam kan de. Pastor lung tiswloumei ganv ni kilou nai bam kan de. Deacon nunc lung tiswloumei ganv ni taban nai bam de. Nai kamei kaguay tei nai bam kan sina Ravguangc le nang ta patlou mak ge ta tuang e. Aniu ta patlou mak ge. Nang sw swlou bam sina, ai sw swlou bam sina, aniu Ravguangc thu kat si patlou mak ge. Aniu tei ta zian tan, aniu ta kadan tan tan bam e. Kumlou kamei kaganv tei nai kan sina, heikumna ninglou kamei nang tuang twn tanmei tei rui na, atuang twn tanmei tei rui na, ai ningmei khou tei kei khang twna karamlouna nang talou kan sina, Ravguangc thu nang ta ganlou mak ge. Kumpui zaeng khou rui na, sei kum tingkum than pat dat pi ganv khou thu, nangniw rui thaylou na, nang twn khou tatna nang rui ngam kan sina, atwn khou tatna ai rui ngamna ci, ai samei kei thi ci, ai samei guang tang thi ci twna nang ningna Ravguangc le latzan swlou mak kan, Ravguangc le latzan swlou mak khe ci, hei ai chum twn de twna nang kham se, Ravguangc thu nzian thaymeipu twn de. Ravguangc thu kuaklou thaymeipu twn de. Ravguangc thu kadanlou thaymeipu twn de. Mi tei kadaw samei la rana Ravguangc ta ping makna lungmei hei nuh mak ge. 2026 pak khou thu aniu guaymei kaguayna, aniu ningmei khou, aniu chwnmei khou, aniu kahawmei khou tatlouna lungclou kan sina, sei kum 2026 khou thu Ravguangc ta pingna, Ravguangc ta champouna, Ravguangc twn gutna aniu guay lungmei tingkum sw khou twna meic guayna khou karian dat pi tuang e. Kaneimei tuang point khou rui na, kumna sa e, Ravguangc ta pingmei na rui na nuh mak ge. Nang Ravguangc ta ping the ti thu, nang lung kapwm rui lwmnuhmei swna kasiam rui sw o sa e. Nang Ravguangc ta khou pingmei na sw the ti thu, Ravguangc ta khou nang champouhmeipu khat, champouhmeipui khat swna, pastor sw ti thu, deacon sw ti thu, pu sw ti thu, pui sw ti thu, chabuan sw ti thu, alau sw ti thu, nang Ravguangc ta tei ta nang lungc kapwm rui lwmnuhmei swna kasiam rui sw dat nina de tu e. Nang lung kapwm ruina half-hearted na mak e, nang lung kapwm rui. God is not looking for a partial service. Katinna tina ni, kalang kalang tiimei tei ta Ravguangc nuh mak e. Wholeheartedly, lung kapwm, chwn kapwm, divided loyalty nuh mak e Ravguangc kha. Ai loyalty tii bam de, ai champouh bam de twmei tei nuh mak e. Full heart, ram kapwm, lung kapwm, chwn kapwm ruina kakhang tii nina de tu e. Kazaeng thu, nang Ravguangc tei ta, nang Ravguangc the, nang Ravguangc di the ta nang laalouna, ai kata khou pingna lungc ni the, katei ta champouhna khou lungc ni the ta nang decide sw katuang thena kummei tei thu, kasiam ruai hei nang lung kapwm ruina, nang chwn kapwm ruina, lwmnuhmei maansei swna kasiam ruai sw ni the tu. Mi khou Ravguangc siam ruai sw khang pastor twna kat patmei na ta da, deacon twna patmei na ta da, hammei tei clerk twna patmei na ta da, Sunday school twna patmei na ta da, youth leader twna patmei na ta da, nang mak e. Kandihmei guay, Ravguangc ta laaloumei, Ravguangc ta lwmloumei, Ravguangc ta kakaipouc di the twmei guay ta de. Kazaeng thu nang lwmnuhmei sw ni tuang. Pastor rui nang ta piu gangmei ganv nai puni, deacon rui nang ta piu gangmei ganv nai puni, how khou ruina youth leader rui nang ta piu gangmei ganv nai puni, amei tei women leader rui nang ta piu gangmei ganv nai puni. Muangna ruina lwmnuhmei swmei hamh makmei, nang tuang ta lena, atuang ta lena, nang ta evangelist khat swna, hamhmei tei nang ta tei ta missionaries akhat swna, hamhmei tei nang tei ta youth secretary swna, hamhmei tei nang ta Sunday school uza swna lou pui ganv khou lwmnuhmei maansei swna, hamhmei tei nang ta just mere believer, lwmloumei maansei swna lou tini, lwmloumei, Jisu ta lwmloumei na khat swna meic guayna lwmnuhmei panty swna Ravguangc hu khou nang service sw tho tu. Ravguangc ruina kahawmei the, Ravguangc rui chwnmei the. Mi Israelmei nunc ta tei ta Samuel e sa tuang the. Hei Israelmei nunc guay, nangniw tuanliamna daman lungc se Ravguangc ruina nangniw ta ganlou makna nangniw ta zianna lungc bam e, kumpui zaeng kata pingna lungc u tuang e. Kata pingna lungcmei na na mak ge. Ai ruina Ravguangc siamruai swna, lwmnuhmei swna, muhzwng swna sw gang kan e. Ai ruina Ravguangc siamruai swna, amu swna lungc gang kan e. Ai Ravguangc siamruai swna, ai latzanpouc swna, lwmnuhmei swna lungc gang kan e. Mi ta tei ta nangniw pian makna, mi ta tei ta nangniw ningmei guang tang mak khe tei twna guang tii do twna nangniw nei bam sini na, Ravguangc rui neihlana nangniw swn kiu, nangniw ningmei khou, kahawmei khou tiilou kan e. Tiilou kanpui zaeng khou ruina, tau nangniw Ravguangc ta pingna lungc o, Ravguangc ta pingmei na hamh makna, Ravguangc siamruai hei nang lungc kapwm ruina lwmnuhmei swna kasiamruai sw ni nei de twna Israelmei nunc guay khou Samuel ruina kadi tuang e. Mi khou hei faithful service twmei hei tabui ta cho zauc kang khou, obedience even when it is difficult. Latpiu o ta tuang. Kung hakmei tuang kaganv. Nang khangmei hei taanc pat pi kung hakmei tuang kaganv. Si hakmei tuang situation. Sa pat pi ganv khou. Sui hak nimei tuang. Mi tuang kaikhunc khang ta. Mi tuang tampy khang ta. Chumhmei sa pat pi ganv khou. Nang kabiu hak nimei tuang kaganv khou nganvna. Nang Ravguangc latpiuna sa pat nina de ta tuang. Taanc nina de ta tuang. Example khatna tiimei. Na tualiam heimei zauczangmei na khat nai the. Mei zauczangmei na tei ta hei, nang na zauczang e twna sa pui ganv khou mipu tei kamei meic gaymei ra khou sa e. Kamei kumhmei ra khou sa e ta, church sw gangmei ni kumna sauriu the. Ravtaanv taanvmei tei ta zauczangna bammei tei ni sauriu the. Sauriuna ravtaanv taanvmei pu khat ruina zauczangna bammei ziap mak e. Mei ai swna sa khang thu pharak ta the. Zianlouna gandai swmei nang salou o twna ni sa gang the. Sa gang pui ganv khou pastor khat swna ki kamei aram khou kum sa ta bammei thu twn ni church sw gang the. Apanty khou sauriumei a, kung hakmei tuang sa mak ni nuh mak. Kadukmei tau deacon nunc guay khou ni daman nai bam de ha. Kakaimei ta pui ganv khou, kakaimei thei lei puan mak e ti kum kakhan mani ni tu twna, mpeyna ryanra hakna mi tuang situation khou tei, mi tuang kaganv khou tei chumhmei khou ding ngam o. Mi ta tei ta faithful sa tuang e ta tuang. Nang kaimei zauc khatna mak ge, akaimei Ravguangc mei twna zauc la ngat khe, latpiuna latchang sana lungc o tuang de. Nchumhmei mi khang tei nang ta kawlou tuang de, mi khang tei nang ta Christian tiswlou tuang de, mi kumhmei maansei swna nang ta tei ta mi mbaanv kandih upside down swna maansei baihmei guay re bai ding e twmei how patna Ravguangc siamruai swmei twmei khou heikum sw khang e de twmei lianlou kaniw khang nang ta kaw palou tuang de, nang ta kadah palou tuang de ta tu. Difficult situation, difficult tuang ganv guang pui ganv khou ngana nang Ravguangc latpiuna nchumhmei khou dingna sangmei sw nan de tuang. Youth nunc guay khou Book of Acts tuang class lamei ganv khou ai rui sa kamei ti e. Paul lena sa kan e, akumhna sa kan bo. Ai swna thu maansei lat chumei khang suang thu Ravguangc latpiu kan ni di the, twna sa kan e Paul lena. Maansei tuang latpiumei khang suang thu ai Ravguangc latpiu kan the. Tabui tun, maansei nunc rui thu nang sei khou rui thauna Jisu Khrista lam khou hei dinc dat nuh mak khe twna thinglap pi ganv khou ata kawloumeipu rui na, ata kadahloumeipu rui Jisu Khrista lam khou dinc kaniw khang ata ta nuhlou tuang dina, nangniw guang bam nuh e, nangniw meic sengmei dai bam nuh e, apanty swmaan ngammei nunc bam nuh e. Tiki nangniw latpiumei khang suang thu ai Ravguangc latpiu kan ni di the, Paul e sa kan e. Mi tei kumna lungning khou Ravguangc tuang latpiumei twmei hei mi kumna piu nina de ta tuang. Kaneimei khou mi piumei ram piu khou one time na hamh mak tuang, two time na hamh mak tuang, consistency. Kakan katuina khou mei tuang thiak khou tei bam tan tan khou, not convenience. Aniu guay khang convenience gay gay khou na, cha cha khou na hamh makmei, kaganv katuina khou Ravguangc tuang latpiuna aniu guay Ravguangc lat ta tei ta ningkauhna lungcna Ravguangc siamruai sw khang twmei hei Ravguangc rui nuhloumei e ta tuang. Ravguangc siamruai swmei twmei hei, faithful twmei hei hei ti de ta tuang e. Ai example kaneina de tiiloumei. Ki mi ru khou Ravguangc siamruai swmei twmei hei serving God in private as well as in public. Meic guay hu khou ni, nang rana ni, ravdauh bam khou mak e, sadauh bam khou mak e ki public khou ni nang taanv khang nai tuang. Mi ti e, Joshua rui na kaudauh kamei ta, sei scripture reader rui na pa kamei ta, nangniw thu kalum zi ni, kalum ni ni nangniw ning di the. Nang pu nang pou rui kalum gang kamei Mesopotamiamei tuang rav ta khou kalum ni ta ni nangniw ning di the tiki, ai akhatni akai khun thu ringhpouc Ravguangc siamruai swna katana ta kalumna lungc kan ni di the twna publicly declare sw tu. Mi hei Ravguangc khou lungchwn kapwm lena tiipat lana lungc nuhmei maansei swna taanvmei tuang lat e ta tuang e ta. Siamruai swmei tuang lat e ta tuang e. Mi hei sei 2026 tingkum zaeng padeih tagutmei khou meic guayna karian tuang e. Ravguangc lena aniu khou kahawmei hei, Ravguangc lena aniu khou machunmei hei, Ravguangc le aniu guay khou lwm gaymei naimei hei wholehearted service. Kakan katuina khou kakhang tii ngam pri rimei ti de tuang e. Kata zian ngam pri rimei ti de, kalang patmei ti namei, liam patmei langna Ravguangc khang tii tuang. Ai sinsw nimei kam sinsw, ai piu nimei kam piu, na liam patmei langna tei Ravguangc khang tii tuang. You can serve God even in your office. Ravguangc ta tei ta hei nang tuang office khou ni Ravguangc siamruai sw nuh di ne. Ai pari khat kum kingtowlou e. Aram khou ni ai pa thu pa tow tuang namei maansei khou rui na kingtow tuang de. Maansei khat pu hei engineer kummei thu rapi a the kamei hei. Meipu hei pastor daeng khou gangna prayer request sw tuang. Zianmei pastor le, zianlouna, ata tei ta hei, hei aram khou si kum di da, ai lan mak e ta thu, ai kabam thu thay than mak e. Ata ta government service or private service mei bam khou na tei ta nuh khang na Ravguangc khou nang huayneylou o, twna mipu hei gangna sa the tu e. Sa rap gam pastor kalum chuina kalum ra tu e. Service phang the tu e. Tingkum kathumh daw taanc dat pui ganv khou kamei hei thaek dat the. Akhang service baihmei khat phang dat khang kalumlou o twna pastor daeng khou, same pastor daeng khou gangna sa dat the tu. Kalumlou dat the tu. Meic bam khou kaniw guay service phang dat the tu. Tingkum kathumh daw taanc dat pui tang khou hei, kamei hei thak dat the. Thak dat pui khou, meic bam khou na ni phang dat nuh khang kalumlou dat the tu. Kum guang rap pui ganv khou hei pastor hei kum tiam chumei na hei lwmnuhmei na namei kum cho. Tingkum kathumh padeih, tingkum kathumh padeih daw gang the kamei service hei kalai rap bam khou kumna cho twna kakhanna kamei hei mpeyna mei na tei tei faithful sw makmei, latpiu makmei na swna kamei hei kakhan the tu, khat la kata kawna than the tu. Nang tabui swna cho, tingkum khat pat service kalai dat, khat guang dat kalai dat, khat guang dat kalai dat bammei khou kumna cho twna sa pui khou, mei na rui na daw bammei lat rui na pastor shock sw the tu. Kumna, ai tingkum kathumh mei tuang department khou taanvmei ganv khou ta Ravguangc tuang pary raclou nuhmei kaguay ai rac tang tiilou ka the, rac dat khang mak khe. Kumna kabam baih bam khou ai tatna rac dat ni thena, akhang kabam baihmei khou taanvmei tuang de. Ravguangc rui tiilou ding e. Tiilou thena meic bam de tatna raclou dat the. Racluai dat thena, taw thu baih bam khou kage nai dat thena, baih bam khou ata posting khang nang khou ai kalum khang nai yun de. Pui ganv khou pastor shock sw. How many of us, aniu mei azuh mi kummei taanv khou taanc bam cho? Nang tuang office khou nang Jisu pary azuh laa bam cho, faithful swna? Nang tuang duty tini faithful sw. Nga ki, Ravguangc rui nang khang tiiloumei, lwmloumei na khat swna tiiloumei khang ni faithful swna nang azuh rac bam tha, ai azuh rac bam tha. Faithful even in your service or in your office sw khang kage nai e na sa e. Leftover time tei Ravguangc khang tii khanamei tu e. Nang khang tiiloumei tuang kaganv khou tei spare for God, Ravguangc khang kai pat ra ke, Ravguangc khang tii pat ra ke taanvmei tei ta faithful sw tu e. Energy, aniu guay pum gay zay gay bammei ganv khou baanv hi kam ba, tat ni kam tat, sw ni kam sw ra ngai ki, last hour khou tatloumei bam ma Ravguangc khou han gangmei tei hamhmei tu e. Ravguangc rui tiiloumei tuang panty gaymei khou Ravguangc tiimei de tu e. Aniu tuang commitment hei than tik tin Ravguangc tii de tu e. Khamhliangmei khou Ravguangc rui aniu ta samei hei kum sa bo kang khou, kamei rui nang khang talou kanmei taanv daihmei guay tei ningtow o sa e. Nang panty khou, apanty khou, nang Ravguangc ta laalou rapna, ai Ravguangc ta laalou rapna, Ravguangc ta lwmlou rap khou tu ruina, kamei ruina talou kamei kaguay tei ningtow sa e. Israelmei nac nunc ta, khat ruina Samuel rui samei thu, Samuel called the people to remember God past faithfulness. Ravguangc ruina kaniw ta tei ta ri kamei kaganv khou zinlou kamei kaguay tei ningtow o twna Samuel ruina thu Israel nac sa tuang e. Akumhna, nangniw ta tei ta Egypt khou rui zay duak paloumei tei ningtow o sa e. Nangniw ta tazik ram khou ta bammei ganv khou tei akumhna protection swlou khou bo, Ravguangc zanc khou ruina suri swmei ganv khou rih ngam kamei nunc guay tei ningtow o sa e. Mei ningtow makna, nang amu tatmei sui tei thu, nang ta tei ta kum puni bo pui ganv khou Ravguangc ruina rebellious swmei nai ta sak puni. Tiki nang ningtowmei tei ruina tabui phungc pat puni bo pui ganv khou gratitude ruina tabui phungc, ningtowmei rui tabui phungc pat puni bo khou nang thuanc ku nimei, latpiu nimei pat puni ta salou e. Nzianmei guay, Ravguangc ruina aniu tuang panty khou gaanv swna, alau swna bammei khou ruina pui gaymei tiilou, pu gaymei tiilou. Pu gaymei, pui gaymei swna galau nunc khang tiiloumei na hamh makna, school gaymei khou tiikulou, kai gaymei khou tiilungc towlou, gari gaymei khou tiidungclou, ravkai gaymei khou tiidungclouna bammei Ravguangc, mi hei Ravguangc tuang zauzian e. Pu gaymei tiilou bammei Ravguangc zauzian e, pui gaymei tiilou bammei Ravguangc zauzian e. Mi nunc guay rui nang ta zian bammei kahak tei Ravguangc zauzian e. Phurit gaymei tiinulou, gatmei twmei khatsi tiilou makna tiilungclou bammei Ravguangc rui e. Mi Ravguangc nang tuang panty khou taloumei kaguay ta ningtow pi ganv khou, nang katna sena nuan nimei tuang, nang katna sena apu mu, apui mu, Ravguangc mu ta pat khang nai ni tuang na mak ge. Ravguangc tuang goodness, Ravguangc tuang faithfulness tei nang sak pi ganv khou, ai sak pi ganv khou, Israelmei nunc guay sak thay mak khou ruina, zaeng rekdei ta nimei se, tingkum rekdei ta kamei ti the. Sak thay mak khou ruina, thuancku thay mak khou ruina, nzianmei guay, aniu tuang panty khou nimei pan kum pi zaeng khou ruina, nzianmei guay, Ravguangc, zauzian, Ravguangc ruina talou kummei, apanty khou talou kummei, na nunc khou talou kummei, sabuan swna bammei ganv khou talou kummei, puipu swna guang datmei ganv talou kummei, karapou karapei ganv khou talou kummei kaguay tei akhat akhat khat swna ningtowna chak kei bang khou Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang zauzian. Aniu tuang deacon nunc khou ni chak pat khang nai puni de. Kumna chak pat khang nai puni bo. Ai puriu swna bammei ganv khou ta, ai sabuan swna bammei ganv kum bam tuang ding ni, kum bammei ganv tei taw guang dat nuh e ti mu, gay ni tuang e ki ri kading the. As kum bam zaeng thu, apammei nunc guay, arup ariammei nunc guay, ai rui tacham gangmei nunc guay, kum gangmei nunc guay kapanty luai kamei ni nai ding the. Amei tei kum bammei ni nai ding the, ata thu Ravguangc ruina sei deacon ti swloumei khang kaniw ni chak pat khang nai puni de. Ai ni chak pat khang nai. Dungc bammei guay ni chak, mei biak thu ta, gut lap pi ganv khou, Ravguangc tuang zauzian suaihiam hei aniu khang ta puni the. Meic baihmei khang ta nuh mak khe. Aniu hei lungcchuilou makmei tuang lungning, hamhmei tei taanc kasiloumei lungning tei na padikna mei na tei kau swna, mei na tei kasingphuna gut pi ganv khou mi tei aniu ta zay bam pan the. Mi tei aniu guay ta stumbling block sw pan the. Bi zaeng khou na, let us try to think about God goodness, God faithfulness. Ravguangc tuang faithfulness, Ravguangc tuang gaymei taanloumei tei makumh lana, ningtow lana, kasingphuna tagu khou, sei kum tingkum 2026 tingkum hei twmei karian pi tuang e. Luai guangmei ganv khou, aniu ruina ningtowlou nimei, aniu ta Ravguangc ruina mi tingkum 2026 tiiloumei hei Ravguangc ta pingna lungc kaniw khang tiilou tuang de. Ravguangc kamei hei mi tingkum kaipouc pi zaeng ruina kamei ta pingna lungcna, kamei ta champouna lungc kaniw khang tiilou tuang e. Kaneimei khou, kamei ruina mi tingkum twmei tiiloumei hei, kamei mi tingkum tuang kaipouc, mei tingmik tuang kaipouc, mei khuang ganv tuang kakaipouc sw ti tuang thu, kata tei ta wholeheartedly kasiam rui swna, lwmnuhmei khat swna kasiam rui sw bam kaniw khang tiilou tuang e. Sei, date 4 gumei khou, date 1 khou nang panty khou talou kummei, date 2 khou nang panty khou talou kummei, date 3 khou nang panty, date 4 khou nang panty khou talou kummei, Ravguangc rui zianlou kummei, Ravguangc rui suaihiamlou kummei kaguay ta tei ta ningtowna mathang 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 pa gut kaniw khang Ravguangc rui mi tingkum tiilou tuang e, ta tuang e. Sei hei, aniu guay sa ni sa katup the, tina khetna mei ni kumna ra bam the tiki, sei hei date 1 khou ruina nang Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang suaihiam tei lapa ganv pi ganv khou, nang asei date 4 guang tang nuh puni da, ai guang tang nuh puni da, guang tang nuh ni tuang mak e. Ravguangc tuang zauzian e, Ravguangc tuang suaihiam e. Mei tei aniu guay tuang diary khou hi rana ke date 1 twmei hei laatow mana kapanty luai kamei nai kading ni, talau swna ai thu kum sei hei patlung bam tuang. Date 1 laatow makna, laatow bam sena, kanukuan dina, kamik how makna, hamh mak e tarena, kabaanc bau lana, katan bau lana gut kamei nai, a ta thu heikummei kat sina tiilou makna, date 31 December khou tiilungcloumei khang suang gay bumei tuang tingkum nang rui tiiloumei khang thuanc ku e ta aniu guay kasing chakna gut ni pi re, chaklou ni. Mi guayna Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, Ravguangc ta tei ta taloumei tuang kasing chakna bam khou, Ravguangc ta pingna lungc khou, Ravguangc siamruai sw chuyna swna lwmnuhmei akhat akhat khat swna aniu lungc kapwm lena Ravguangc siamruai sw khou, Ravguangc rui talou kamei sarinmei tuang taanv thei kasing chakna gutna, meic guayna chwncham latchamna, meic guayna neihlana sei kum tingkum hei a year of unity, chwncham latchammei tingkum swna meic guayna Ravguangc ta ping cham rap rap, meic guayna Ravguangc siamruai sw cham rap rap, meic guayna Ravguangc rui aniu tuang panty khou talou kamei guay tei kasing phu cham rap rapna tagut khou twmei salouna atuang pari ganv luaimei swmei meic guayna khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan di tho.